Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada sizler ile beraberlikte soñki aktual haberlerni laf etecekmiz ve Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında, Ukrainanıñ vaziyeti aqqında ve halqara destekniñ Ukrainağa Ukrainağa halqara destek aqqında laf etmege planlaştırdıq. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızda bizim rejissörlarımız daima, demek, abone oluñız çağıruvında bulunalar. O sebepten bizim yayın, bizim yayınlarımızğa YouTube saifemiz vastası ile daima taqip etmege isteseñiz, abone ola bilesiñiz. Anda sadece abone olmağa kerek ve böylece alıp barğan informatsion cenkte özüñizniñ isseñizni qoşa bilesiñiz. Bu bizler içün ne içün müim? Çünki böylece daa çoq insanlar bizim yapqan haberlerimizni körmege imkânları olacaqtır. Şimdi öyle devirge kelip çıqtıq ki, er er şey dijital şeklinde ola ve daa çoq insanlar biraz televizordan uzaqlaşıp, daa çoq internet vastalarında ve YouTube vastalarında soñki haberlerni ve yapılğan video materiallarnı izleyler ve taqip eteler. O sebepten biz de daa çoq ağırlıqlı olaraq YouTube saifemizde yayınlarımıznı, Zaman informatsion programmalarımıznı, elbette ki, yayınlarda, canlı yayınlarda yapsaq da, anda da yayınlaymız ve anda da çoq daa fazla insanlarnıñ körmesine imkânlar peyda ola. O sebepten ne qadar çoq insan abune olsa bizim YouTube saifemizge, ne qadar çoq insan layk qoysa, o qadar fazla diger bizni tanımağan, bilmegen ve yapqan haberlerimizni körmegen insanlar qoşulacaq ve seyir ete bilecekler yapqan işlerimizni. Bugün de bugün ATR telekanalınıñ çerçivesinde, elbette ki, yüzden fazla hadimden o qadar kişi qalmasa da, elbette ki, mında belki de on, belki de on beş kişi şimdi, belki de 20 kişi çalışsa da, biz er alda elimizden kelgence Qırım ile alâqalı haberlerni yayınlarımızda daima kötermege ve daima Qırım meselesi etrafında laf etmege devam etemiz. Ve Prime programmaları er kün bir saat ATR telekanalınıñ canlı yayında çıqa. Men ve meslekdeşim Ayder bey Mujdabayevnen beraber biz em qırım, em tatar, em ukrain tillerinde yayınlarımıznı alıp baramız. Elbette ki, men elimden kelgence qırımtatar tilinde yayınlarnı alıp barmağa tırışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirlerimiz ile soñki vaziyetni, siyasiy vaziyetni, cenk vaziyetini qırımtatar tilinde analiz etmege tırışmaqtamız. İşbu kün Biz ve bu yayında biz farqlı meselelerni kötermege planlaştırdıq ve bu meseleler sırasında Rusiyeniñ işğal etilgen Qırımda ilân etkeni nevbetteki seferberlik, yani mobilizatsiya dep tercime etile, bu seferberlik çerçivesinde malüm olğanı üzre Rusiye endi on yıldan berli bir çoq Qırım vatandaşlarını özüniñ qatil ve cinaiy ordusına mecburiy şekilde çağıra ve celpnameler yollay. Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ bergen malümatlarına köre, on yıl devamında, yani Qırımnıñ işğal etilgeninden on yıl devamında rus işğalcileri Qırımda 44 biñ Qırım sakinini rus ordusına çağırdılar ve ketmege red etkenlerge binaen tahminen 526 cinaiy dava açıldı ve qayd etmeli ki, bu davalarnıñ 40% fayızı, yani tahminen 260 kişige qarşı cinaiy dava ve mahkemeler artıq büyük cenk, yani 2022 senesinden soñra açılmağa başladı ve insanlarğa böylece rus işğalcileri basqılar yapmağa devam ete. Çünki Rusiye malüm olğanı üzre özüniñ ordusı çerçivesine daa fazla insanlarnı seferber ete ve bu seferberlik toqtamay. Çünki bazıları dey ki, yoq, şimdi Putin farqlı-farqlı manaçıqlar qıdıra da, seferberlik ilân etmek içün bu manaçıqlarnı özü yarata ve ilâhre. Yani Putin çeşit türlü faaliyetler alıp bara özüniñ devletinde, bunı bilemiz, em terror faaliyetleri de buna istisna degil, bular da ola, misal olaraq Krokus Hall ve ilâhre, amma bir çoqları demege başladı ki, yoq, şimdi Krokus Halldan soñra, demek, Putin ve FSB bunı mahsus yaptı, ne içün, seferberlik ilân etmek içün ve ilâhre, amma Rusiye bu seferberlikni daima yapa ve Rusiye özüniñ ordusına insanlarnı çağıruv faaliyetlerini bir kün bile toqtatmadı büyük cenk başlağanından soñra. Bunı da er kes bile, diger taraftan, yani yapqan faaliyetleriniñ başqa sebepleri de ola bile, amma seferberlik ana sebep degil, çünki on yıldan berli Rusiye işğal etilgen Qırımda, misal olaraq, artıq 19 defa. seferberlik ilân etti, 19 defa, ve bu kere, körgenimizge köre, Vatandaşlarımızğa binaen kene de orduğa celp etüv mektüpleriniñ kelgenini de biz daima köremiz. Elbette ki, qırımtatarlar bu mektüplerge ağırlıqlı olaraq, yani ekseriyetnen pervasız qalalar, lâqayt qalalar, amma mecburiy şekilde orduğa qoşulğanlar da bar. Ve atta şunı aytayım, mecburiy degil de, Ketip qoşulğanlar bar ve atta para içün qoşulğan bir adiseler de kördik ve çoq üzüldik. Biz bularnı ve internet vastalarında bile bunı yayınlağan, sözde qırımtatarlar rus ordusına barğanlarını kördik ve Ukraina Silâlı quvetleriniñ rus ordusı saflarında esir tüşken bazı qırımtatarlarnı bile kördik ve bu çoq üzüci bir şey. Elbette ki, bu insanlarnıñ raqamı büyük degil. Elbette ki, bu işte parmaqlarda saymağa mümkün bu insanlarnıñ, amma bar olğanları, o da diger taraftan kederge daldırmay degil. Amma umumen alğanda, elbette ki, seferberlik çerçivesinde qırımtatarlarnıñ orduğa çağırıluvı mecburiy şekilde, bu vaziyet ağır. Ne içün? Çünki keçken sene bu seferberlik dalğası neticesinde, Bir çoq qırımtatarları ve qoranta olaraq böyle male-male Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qalğan ediler. Bu genç erkeklerimiz qorantaları ile beraber şimdi ya Türkiye Cumhuriyetinde, ya Avropa ülkelerinde yerleştiler ve anda artıq özüniñ ayatlarını, özüniñ ömürlerini quralar. Misal olaraq alınğan soñki bilgilerge köre, tek İrlandiyada qırımtatarlarnıñ sayısı 5000ge endi yaqınlaşa. Yani artıq İrlandiyada da bir böyle bir diaspora qurulması mümkün ki, men bu sözni misal olaraq çoq sevmeyim, qullanmağa da pek sevmeyim. Ne içün? Çünki menim fikirimce, diaspora teşkil etmek yerine bu çıqqan vatandaşlarımız inşallah Qırımğa qaytırlar ve tamır halq olaraq özüniñ Vatanında yaşarlar. Biz de inşallah bir kün Vatanımızğa qaytırmız. Men misal olaraq Kiyevde, Ukrainada veya farqlı bir ülkede diaspora olmağa istemeyim. Böyle bir niyetim yoqtır. O sebepten ümüt etem ki, yañı çıqqan, Qırımnı mecburiy şekilde terk etken vatandaşlarımız diaspora olmaz, aksine Qırımğa qaytırlar ve Qırımda, ana topraqlarında, ana evlerinde, özüniñ Vatanlarında yaşarlar. Amma bu problemmi? Elbet, bu büyük bir problem, çünki, ne yazıq ki, demek, Vatannı terk etmek mecburiyetinde qalamız kene ve bu ruslarnı, ruslar içün er taraftan faydalı. Yani ruslarnıñ bu seferberlik ilân etken faaliyetleri olar içün er taraftan faydalı. Bir orduğa ketse ya insan ölecek, ya da cinayetlerniñ bir parçası olacaq, ketmese ve Qırımda qalsa, misal olaraq, eger kerçek basqılar böyle olsa, onı ya apishanege qapatacaqlar, ya da üç, kene insan Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qalacaq. Yani bu üç variant ruslar içün faydalı. Amma biz içün ne yapmalı? Bu aqiqaten de ağır bir sual. İşbu meseleden başladım ve daa bir çoq diger meselelerni da muzakere etecekmiz, amma bu meselede Sinaver ağa Kadırov yayınımızğa qoşula, Milliy areket iştirakçisi ve onen keliñiz bu meseleni muzakere eteyik. Eskender, Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, cümleñizge hayırlı aqşamlar, Ramazan bayramı, Ramazan ayı hayırlı olsun. Sağ oluñız, cümlemize. Sinaver ağa, menim yuqarıda degenlerimni siz de eşitkendirsiñiz. İşte, keliñiz umumiy sualden başlayım, yani siziñ bu aytqanlarım etrafında fikirleriñiz neden ibaret? İşte, şimdi soñki vaqialar köstere ki, Rusiye, endi çoqtan onıñ lafını alıp bara ediler, amma bu aqiqaten de olur dep çoq çoqusı işanmay edi, velâkin ket-kite o aytqanlarını yerine ketirmege tırışa. Bu Krokustan soñra vaziyet soñki tek Rusiye degil, umumen dünyanı alacaq olsaq, bu yañı biz üçünci cian cenkine yaqınlaşqanımıznı köremiz. Ne içün degende, şimdi Rusiye Ukraina cenkinden maqsadlarına irişmegeninden sebep, o şimdi dünyanı asılında çaresi olğan qadar, ne qadar çoq devletlerni. bu cenkke celp etse, o qadar özüne faydalı olğan, özüne faydalı köre de, ondan sebep bütün areketleri onen bağlı. Ve aynı zaman siz aytıp keçken bu Krokus teraktı, menimce, bu işte mobilizatsıonnen de bağlı degil, bir şeynen bağlı degil, aqılıñızda olsa, onı çoqusı bu nenen, Nordostnen bağlaylar, velâkin menimce, mında biraz kence bu meselege baqmaq kerek, bu Nord-Ost ve on birinci sentâbr Amerikağa yapılğan teraktlarnı birleştirsek, men bellesem, tamam degende o maqsadlar meydan aqılğa kele. Niçün degende, mında aqlıñızda olsa, bu Nordost, bu Rusiyeni iç siyasetinen bağlı edi. Velâkin kene de sözde bu islam neleri, islam terrorizmi dep adlanğan edi, velâkin er alda bu Rusiyeniñ, olar dey ediler, vosstanovleniye konstitutsionnogo stroya, Böyle bir u nege Çeçenistan cenkini böyleliknen olar adlağan ediler. Şimdi biz köremiz, Krokus bu iç Rusiyedeki olğan islam radikallerini demezden deral İGİL dedi. Asılında İGİLni dünya tanıy, halqara bu musulman, islam devletini qurmağa tırışqan qaysı bir areket, bu islam radikalleriniñ tarafından. Velâkin biz bilemiz, ebet, onı mütehassıslar bileler, o İGİLni de teşkil etken işte islam cemiyeti degil de, aynı zaman mında Rusiyeni çoq büyük bir nesi, pancası olğanını belli. O, Suriyenen bağlı edi ve ilâhre. Amma şimdi biz köremiz, neden sebep İGİLge netildi. Tamam degende, menimce, şimdi kene de dünyanı celp etmeye tırışa, bu hristian dünyasını celp etmeye tırışa ve umumen bu cenkni, Rusiyenen Ukraina arasındaki olğan cenkni şimdi bu közden alıp, çetleştirip, umumen islam dinini, islam ülkelerine, umumen islam dinine qarşı alıp barılacaq cenkke celp ete bu hristian dünyasını. Ondan sebep, men bellesem, şimdi aqiqaten de biraz vaziyet ağırca, niçün degende, On birinci sentâbrden soñra aqiqaten de dünya birleşti bu islam radikallerine qarşı. Biz bilemiz, Çeçenistannı başladılar, ondan soñra bu Afganistan, İraq ve ondan da ğayrı bu İsrailnen Filistin arasında olğan cenk keskinleşti. Men bellesem, Şimdi bu meseleni bu taraftan baqıp de, biraz ögüni alıp, işli areketler alıp barmağa kerek. Amma Men diger şimdi azır taraftan, degilim aytmağa nasıl. amma, A? amma diger taraftan, Snair ağa, eger ki, misal olaraq, bu yapılğan terakttan soñra Rusiye. quvetçileriniñ, Rusiye siyasetçileriniñ ve atta Rusiye FSBniñ ve Putinniñ yapqan açıqlamalarına baqacaq olsaq, olar sanki dersiñ bunı daa çoq islam terrorizminden Ukraina istihbaratınıñ yapqan bir faaliyeti olaraq adlandırmağa tırıştılar ve elinden kelgence sanki dersiñ bunı Ukrainanıñ teşkil etkenini dünyağa ve özüniñ elektoratlarına köstermege tırıştılar. Mında daa çoq islâm terrorizminden qaçıp, Ukrainağa qabaatnı asmağa tırıştılar. Men, men bellesem, bilesiz, mında bu meseleni biraz eki taraflama baqmaq kerek. İç propagandası ve tış propagandası. Tış propagandasında o İGİL degende, anda kerekmey bir şey aytma, İGİL böyle de dünyada belli. Ebet. İslam nesi, bu birinciden. İGİL kimnen bağlı, bağlı, İGİLni kimnen bağlaylar? Ukraina nesinen bağlaylar, e? Ukraina cenkinen de bağlaylar. Yani o İGİL azaları qayda kite ediler? Ukraina, Ukraina sımarışından yapılğan terakt, doğrumı? Ya, ruslarnıñ degenine köre, ebet. Mında, mında o bir bağnı da köstermeye tırışalar. Unutmayıq, o dünyada, dünyada ukrain cenkini faşistlerge qarşı alıp barğan cenkniñ de, de, natsizmge qarşı, bu Ukraina tarafından, Ukraina devletiniñ başında natsistler devletniñ başına keldiler ve Ukraina halqını çekiştireler, bular kelip azat etecek olalar bu natsizmden. Ondan sebep men bellesem, mında iç nesi bar, propagandası ve tış propagandası. Men aytqanım, bu dünyada ne qadar çoqça devletlerni öz tarafına celp etse, o qadar onıñ faydasını körmeye tırışa. Men o taraftan onı aytam. Niçün degende, unutmayıq, soñki vaqıtleri, soñki vaqıtleri bu halqara meydanlarında Ukrainane, Rusiyenen Ukraina arasındaki ketken cenkke biraz başqaca endi ne bermeye başladılar, e? Ukraina mes, Ukraina alıp barğan o savaşnı emiyetini biraz eksiltmeye tırışalar bu halqara meydanlarında. Ve Putin, siz baqıñ, onı o asılında endi em başqaca başladı laf etmeye, Em sıqça onı başladılar bu propagandistler işletmeye, onı bu informatsiyada intervyü bergenden soñra ve asılında ondan ögüne Putin aqqında çoq eşitilmey edi halqara meydanlarında. Şimdi ep sıqça eşitile başladı ve O da dersiñ ki, yañıdan bir can alğan dayın böyle bir areketlerde areketler yapmağa tırışa ve asılında onıñ çıqışları da ve asılında ilân etkenleri çoq deñişti. Bu yarım yılnıñ içinde çoq deñişti. Ondan sebep, ebet, şimdi vaziyet böyle bir böyle bir pıtraqlı ki, men bilmeyim, çoqusı bu Amerikada olğan keleyatqan saylavlar, şimdi endi kite o saylavlar areketleri, o prezident saylavlarınen bağlaylar ve amma er alda, er alda dünya aqiqaten de bir adım olsa da bu üçünci cian cenkine yaqınlaştı. Mına, üçünci cian cenki, ümüt etemiz ki, aqiqaten de bu şekilde olma, gibrid şekilde aqiqaten de olğanı malüm, bir çoqları da bu aqta ayta, ümüt etemiz ki, böyle fizikiy şekilde buna kelmez bu adise, çünki bu bütün dünya içün felâket ola bile. Amma, bilesiz, men misal olaraq seferberlik, yani mobilizatsiya meselesinden başladım da, bu mesele etrafında biraz daa suallerim bar, onı devam etmege ister edim, çünki, Bilesiñiz, ayttıq, Rusiye şimdi Qırımda nevbetteki seferberlik ilân etti ve qırımtatarlarnı, digerlerni orduğa çağıruv faaliyetlerini devam ettire Rusiye. Biz, elbette ki, Qırım aqqında laf etkenimiz vaqıt, er daim ayrı bir faktor olaraq añlatamız, ayrı bir faktor olaraq analiz etemiz, amma malüm olğanı üzre, Rusiye bu topraqnı özüniñ toprağı olaraq saya ve bu seferberliksni sadece Qırımda degil de, başqa topraqlarda da alıp bara. Siziñ fikiriñizce, mına Qırımnı ayırğanımız, Bu doğrumı? Misal olaraq, çünki bazıları dey ki, yoq, sadece mahsus Qırımğa yapalar, Qırımda qırımtatarlarnı celp etmek içün, mahsus orduğa yollamaq içün. Başqa territoriyalarda, başqa vilâyetlerde öyle degil. Misal olaraq, Moskvadan çoq fazla ruslarnı körmezsiñ cenkleşkenleri. Siz bu mesele etrafında ne tüşünesiñiz? Ya da umumen alğanda Rusiye seferberlik ilân ete ve Qırımnı özüniñ toprağı olaraq sayğanı sebebinden onı da dail ete? Ya da bu milletlerge yapılğan, demek, bu tamır halqlarına yapılğan farqlı bir siyaset olaraqmı qabul etilmeli? Siz baqıñ, nasıl başqaları nasıl onı qabul etecek, o başqa mesele. Umumen alacaq olsaq, bu tek qırımtatarlarğa qarşı degil de, umumen bu tamır halqlarınıñ tarih boyunca ep işlettirmege baqtı. Ve esasen bu cenklerge, o keçmişte olıp keçken cenklerde sayısına baqsañız, çoqusı tamır halqlar zararını kördi. Neden sebep ruslar çoqlaştı, a tamır halqları ep eksile ve ğayıp olmaqtalar. Amma Ondan da ğayrı, aynı zaman bu, men bellesem, siznen ve biz, şahsen men olayım, mında qırımtatar milliy areketiniñ areketçileri, Milliy Meclis ve umumen qırımtatar bu teşkilâtları Bizim ögümizde başqa bir vazife tura. Bizim ögümizde tura bizim halqımıznıñ vaziyeti. Ve biz çaresi olğan qadar, imkânımız olğan qadar o meseleni, halqımıznı qorçalamaq ve bu meseleni, amma qorçalamaq degende bizim elimizden ne kele bile? Tek bu Qırımdaki olğan vaziyetni deral dünyağa bildirip turıp, o vastasınen elimizden kelgen qadar andaki işğal tübünde qalğan halqımıznıñ vaziyetini biraz yımşatmaq, bu Rusiye tarafından yapılğan basqını biraz yımşatmaq çaresi olğan qadar biz bu meseleni çezmek kerekmiz. Biz halqımıznıñ saqlanıp qalması ve ileride, ebette, çoqlaşıp inkişaf etmesinen halqnıñ kelecegini bağlayıq. İşte, biz, ruslar, ebette, onı tırışır, ne qadar olsa da, olar, eger de, men sizge onı da aytmaq isteyim, siz olmağan olsañız, bu milliy siyasiy strukturlar, Milliy Meclis, Qurultay olsun, Milliy Meclis olsun, olsun başqa bir qırımtatar cemaat teşkilâtları olmağanda, Qırım halqımızıñ vaziyeti Qırımda daa beter olur edi. Ondan sebep, ondan sebep bu meseleni ebette añlamaq kerek ki, ruslar ne qadar çoq bu tamır halqlarnıñ sırasından. bu cenkke yollap turıp, sağ qalırım, qalmazım, bu başqa mesele, amma kene de cenk degen şey o öyle, anda sen mıtlaq endi okopqa tüşken soñ, sen öldüresiñ, tek öldürmek maqsadınen degil de, öz canıñı qurtarmaq maqsadınen de atasıñ. Ondan sebep men bellesem, ebet, olar içün o, siz baqıñ, bu Krokustan soñ, Krokustan soñ ne qadar taciklerni başladılar şimdi orduğa almağa, bu Rusiye vatandaşlığını qabul etken taciklerni şimdi episini toplaylar nege, doğrumı? Orduğa, Şimdi olar isbatlama, isbatlamaq alında qaldılar. Ne qadar olar bu terroristlerniñ sırasından olmağanları ve asılında aqılında terror tutmağanları, Rusiyege qarşı iç bir areketlerde qoşulmağanlarını isbatlamaq sebebinen şimdi olarnı cenkke yollaycaqlar. Amma o biñlernen, biñlernen qoranta şimdi qoranta başısız qalacaqlar. Ekseriyetnen anda qoranta başı qorantanı baqa, doğrumı, erkekler. Qadınları bala-çağasınen oğraşa. Şimdi böyle bir olar, ebette, men bellesem, o Krokus nesini Proyektni köz ögüne alğanda, belkim, bu hususta tüşünmegendirler, olar başqa şeylerin, başqa maqsadların edi. Amma fursatnen faydalanıp, şimdi bu meseleni de çezecek. Ondan sebep, men bellesem, mında, elbette, bizim bizim vazifemizni biz bilemiz ve Qırımdaki işğal olunğan yurtumızda qalğan milliy areketçiler ve bu cemaat teşkilât azaları, elbette, bu meseleni köz ögüne tutıp turıp, çaresi olğan qadar halqımıznı qorçalamaq kerekmiz, Amma añlatmaq köresiñiz de, kerekmiz. e, biz zaten bunı on yıldan berli bu bütün faaliyetler elim, elinden kelingence yapıla, amma Qırımda yaşağan vatandaşlarımız er alda bizlerden ne yazıq ki uzaqlar ve ne yazıq ki işğal etilgen Qırımğa bizim böyle fizikiy ceetten barıp anda çalışma imkânlarımız bugünde-bugün yoq. Ve Rusiye bunı qullana. Rusiye qırımtatarlarnıñ Qırımda başsız olğanını añlap, yani anda temsiliy organlarımızğa basqılar ve ilâhre kerçekleştire, añlap daa çoq repressiyalarğa oğrata. Çünki sanki dersin böyle saipsiz bir halq olaraq köre qırımtatarlarnı. Ve şimdi bu seferberlik çerçivesinde bir çoqları köremiz farqlı ülkelerge ketmek mecburiyetinde qalalar, qorantaca, ve anda özüniñ ayatlarını quralar, bilmeyim, işke kireler, e, balaları universitetke kire, iş tapalar, para tapalar, qazanalar ve ilâhre ve böyle-böyle o ülkeniñ bir parçası olıp qalalar ve böyle bir problem bar. Degenimizge köre, şimdi Türkiye olsun, Avropa memleketleri, misal olaraq, menim eki sınıfdaşım, erkek, Kanadağa köçti, zaten bizim sınıfımızda eki erkek bar edi, Kanadağa kettiler, e, bir çoqları İrlandiyada bulunalar. Yani bütün dünyağa serpildi şimdi qırımtatarları. Ve Qırımda qalğanlar da, çoq şükürler olsun, daa bulunmağa devam eteler. Yani siziñ fikiriñizce, siziñ körünişke, körünişiñizge köre bu bir problemmi? Eger problem olsa, biz bu insanlarnı Qırımğa nasıl qaytaracaqmız? Bu, bu çözüm yolları artıq tecribeden belki barmı, işlep çıqarıldımı? Bu problem dep sorasañız, ebet, bu problem. Niçün degende, biz pek yahşı añlayıq ki, bizim vaziyetimiz Qırımda bizim eksik olğanımızdan sebep eñ büyük vazife, mesele. Biz ne qadar tırışa edik biraz bu demografik meselesini deñiştirmege, amma köresiz ki, nasıl vaziyetni aylanıp keldi, şimdi mecbur, mecburiy çıqmaq zorunda qalğan qorantalar pek çoq. Mında. Ne aytmağa mümkün? Siz baqıñ, eger de qalıp anda, onı kelip mecburiy alında yollasalar, biz kene de razı olmaycamız, doğrumı? Niçün degende, o, silâh alıp, kene de bizlerge qarşı onı tiklemek borcunda, mecburında qalacaq. Eger yoq, men yapmayım dese, onı çaresini taparlar, onı qaparlar, qorantası başsız qalacaq ve asılında bir kimseden yardım körmeycek, doğrusını aytqanda. Niçün degende, qoranta meselesi ekseriyetnen maddiy meselelernen bağlı. O maddiy meselelerni de çezgen erkek kişi ola. Ondan sebep o, böyle bir qararğa kele, men işğalcilerge yardımcı olmayım dep çıqıp kete. Bu çıqqanda, şimdi endi mına özüñiz ayttıñız, İrlandiyada beş biñge yaqın vatandaşlarımız, e? Olar ne maqsatnen anda barğanları biz pek yahşı añlayıq. Ebet. Olar anda kitti mecburiy, doğrumı? İşte, istep, istep çap gitmedi. Şimdi mındaki qalğan ve asılında olarnen bağlanıp turıp, siz siz begenmeysiz bu sözni diaspora, men de bekim begenmeyim. Velâkin, kim ayta bilir, ne zaman bu cenk bitecek? Amma bizim meselemiz, bizim halqımız qayda barmasa, qayda gitmese de, qırımtatarı olaraq özüni tanımaq ve tanıttırmaq. Bala-çağasını da o öyle bir añınen terbiyalamaq, östürip terbiyalamaq deyler. O zaman tek mümkün olur aytmağa, şimdi Qırım endi işğalden qutulğan soñ, qırımtatarları qaytıp barır. Misal olaraq, özüñiz ayttıñız, özüñizniñ misal ketirdiñiz. Aynı zaman bizler de ölemiz. Biz bekleyik, ne zaman Qırım işğalden qutulsa, Ne Kiyev kerek, ne başqası kerek, ana yurtumızğa qaytarıq. Niçün degende, ömür billâ biz tırışa edik ana yurtumızğa qaytıp barmağa. Ve doqsanıncı seneler, 2000 senelerniñ başı olsun, ne qadar ağır vaziyetke qalmasa da, halqımız öyle cayrap gitmey edi, tırışa edi, Qırımda yaşayışın qurıp devam etmege. Doğrumı? Ebet. İşte, işte qaçıp gitmedi bir yana. Şimdi de men bellesem, olarnıñ çıqması, çıqmasınıñ meselesi, olar özleri de bileler, başqaları da añlaylar, velâkin kimse aytıp olamay ne zaman biz qaytıp olurıq. Ondan sebep bizim ögümizde turğan vaziyet, bu nerge de barmasa, gitmeseler, olarnıñ topuna, olarnı toplap turıp, qaysı bir işlerini alıp barıp turıp, cemaat özüni birdey duyğanı ve alıp barğanı kerek ve özüni qırımtatar olğanını bilip ve bildirip, o, özüni saqlap qalmasından da ğayrı, olarnıñ da tesiri, yardımı çoq tiye bile bu ana yurtumıznıñ keleceginen alıp barğan areketlerini. Olar da andan yardım ete bileler. Niçün degende, olar, şimdi olar işni doğurlap alıp barmağa başlasalar, olar da yañı bağlar qurulır, yañı siyasiy küçlernen bağlanıp turıp, yardım tırışırlar yapmağa bu Qırımnı işğalden qurtarmasına. Aytacağım, bu meselege kitler endi. Napayıq, böyle bir vaziyet. Amma biz biz tüşünmek kerekmiz, nasıl etip bu vaziyetni özümizniñ faydamızğa çevirip turıp işlettirmege. Menimce öyle. Ya bu insanlarnı, elbette, Qırımnıñ işğalden qurtarılacağını ümüt etemiz ve atta bazıları da emin bile olamız. Amma siziñ fikriñizce, bu yañı çıqqan insanlarnı keri qaytarıp olacaqmızmı? Olarnı nenen motive etmege kerek olacaq bizge? Toqtañ, maña şimdi qıyın bir sual berdiñiz, niçün degende. Men bellesem, er kim özü ayta bilir. Er kim özü ayta bilir. Ve siz baqıñ, ne qadar ukrainler çıqtı bu 22 fevral, 24 fevralniñ soñundan ne qadar ukrain vatandaşı çıqtı Ukrainadan. Ve soñra kördik, ne qadarı başladı qaytmağa, doğrumı? Mında çeşit sebepler ola bile. Siz bellimeñ ki, anda yaşayış qolay olacaq ve ilâhre. O şimdi belkim başqaca vaziyet. Soñra vaziyet deñişir, olarğa da biraz başqaca baqarlar. Onıñ içün mında motivatsion şekilinde degende biz milliy duyğumızın kerekli derecede aşılansa, men bellesem, ekseriyetnen motivatsion u olacaqtır. Siz içün motivatsion nedir? Ana yurtuñız, halqıñız ve ilâhre. Doğrumı? Ebet. Ondan sebep siz qaytacasızdır. İşte, anda yaşayışı güzelce olur dep ümüt etmeysiz de. Siz bilesiz, anda qolay olmaycaq qaytıp barsañız da. Ya da bu sürgünlikten qaytqan qaytqan vaqıtte qolay edimi? İşte qolay degil edi. Em de perspektivleri, yaşlarımıznıñ em de perspektivleri çoq büyük edi anda yaşağan yerinde. Amma oğa baqmadan onı taşlap turıp, qaytıp keldiler ve kimse keri qaytmadı da. Ne qadar ağır olmasa da, ana yurtunda, işte Özbekistanğa qaytmadı. Ondan sebep men belesem, mında milliy duyğunen bağlı olacaq. Biz çaresi olğan qadar bu meseleniñ tübünden çıqmaq kerekmiz. Nasıl etip bu milliy duyğunı aşlap, inkişaf ettirmege? Bu diasporalarımız arasında bu yañı mecburiy alında, bizim asılında eski diasporamız da mecburiy alında çıqqanlar edi. İşte, yaşayışın qolayını qıdırmay ediler, can qurtarmaq meselesinen bağlı edi. Bu bizim diasporamız, asılında bizim halqımıznıñ bu çıqmaq meselesi iç de qutsaq toqluğınen bağlı degil. İç bir mına tarihını ögrenip kelseñiz, iç de qutsaq toqluğınen bağlı degil edi. Can qurtarmasınen bağlı edi. Ve men bellesem, şimdi bu ne qadar tezce bu mesele, Qırımnıñ işğalden qutulmaq meselesi ne qadar tezce çezilse, o qadar tezce, men bellesem, halqımız da toplanır kene de ana yurtumızda. Amma bu doğru, Olar kettiler ve ekseriyetnen kene de balalarınıñ. Oqumaq meselesinden qalmaylar, işte, oqutmağa tırışalar, universitetler, bilmeyim daa qaysı bir ne ünerlerni menimsep alacaqlar. Lâkin bütün, men bellesem, mümkün olur, eger de ögümizde qoyulsa böyle bir mesele, amma qoymaq kerekmiz, o bütün areketlerni ana yurtumıznı işğalden qurtarmaq bir, ekinciden halqımızın aqlarını yerine ketirip inkişaf olunmasını, bu yurtumıznıñ saibi olıp qalıp inkişaf olunmasına çalıştırmaq programlarını qurmaq, bu bizlernen bağlı. Ebet, bu biznen. Ya siziñ fikiriñizce Qırımnı işğalden qurtarmaq da bizlernen bağlı dep ayttıñız da, bunıñ tamamen arbiy faktorımı köz ögünde tutula ya da başqa diger faktorlar da mı mevcut? Çünki bilemiz, şimdi orduda bir çoq qırımtatarları bar ve atta qırımtatar batalyonı bile bar. Keliñ, mında bizler degende, biz qırımtatarları devleti elinde degil, doğrumı? Yani mında Ukraina çalışa bu meselede. Ukrainanıñ arbiy küçleri, olarnıñ ögünde de tura bu mesele, Qırımnı işğalden qurtarmaq, doğrumı? Biz o, oğa yardımcı olaraq çeşit yañı usullar işletip, diplomatik ve cemaat tarafından bu meselede, bu asılında meseleni tezleştirmek peşinde olmaq kerekmiz. Biz işte bu Qırım meselesi unutılacağına yol qoymamaq kerekmiz. Bizim ögümizde bu mesele ve bizim elimizden o kele bile. İşte 5000 qırımtatarı şimdi silâ eline avtomat alıp Qırımnı qurtarır desek, yalancımız. Er kimin özün yerinde bu meseleni çezmek peşinde olmaq kerek. Velâkin onı faydalı olmaq içün aqiqaten de episi bir maqsatta çalışmaq kerek. Bu ebet. Aha. Misal olaraq, çünki, e, men ne içün misal olaraq bu sualni berdim, çünki keçenleri, bilesiñiz, Zelenskiy qırımtatarlarnen böyle bir iftar ötkerdi ve musulmanlarnen umumiy bir iftar ötkerdi ve bu iftarda bir çoq qırımtatar askerlerini anda cesaret mukâfatları ile taqdirledi Ukraina prezidenti ve anda biz aqiqaten de bir çoq qaraman qırımtatar askerlerini ve ilâhre kördik. Ve, elbette ki, cenkte men bir çoqlarına bu sualni berdim, amma kene de meraqlanam. Misal olaraq, cenkte milletler pek, yani kimin nasıl milleti olğanı pek farq etmey. Mında müim olğan, angi safta olğan, e, Ukraina cebesinde ruslarğa qarşı cenkleşesiñ. Ukrainlisiñ, qırımtatarsıñ, ingliz ve ilâhre farq etmez. Amma, misal olaraq, siyasiy manada öyle degil. Menim fikirimce, siyasiy manada qırımtatarlarnıñ orduda iştirak etmesi bizim ileride, yani kelecekte bu yuqarıda aytıp keçkeniñiz aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvi meselesinde büyük bir isse, büyük bir rol oynaycaq kibi körüne, çünki bugün bile bir çoqları ile Ukrainada laf etkeniñ vaqıt ve Qırımnıñ kelecegi aqqında aytqanıñ, qırımtatar muhtariyeti aqqında seslendirgeniñ vaqıt fikirlerini Bazı böyle saqıntılar peyda ola ve atta bile sual bereler, ya qırımtatarlar orduda cenkleşemi dep. Ve mında men añlayım ki, siyasiy manada qırımtatarlarnıñ orduda mevcudiyeti bizim kelecekteki saip olacağımız ve ya keri elde etecegimiz aqlarımız meselesinde çoq müim bir şey. Siz nasıl tüşünesiñiz? Gülsüm qardaşım, bu, bilesiñ, menimce, asılında manaçıq. Manaçıq ne içün degende? Epimiz barayıq, bu askerlerniñ sırasına kireyik ve cenkleşeyik, kene de aqlarımıznı tanımağa çoq azır olmaycaqlar, çünki mında onen bağlı degil. On dört senesi Qırım, Qırımdaki olıp keçken adiselerni köz ögüne keçirsek, men bellesem, pek çoq qırımtatar yaşları azır ediler bu yurtunı qorçalamaq meselesinde qoşulmağa, amma neçündir, çünki Ukrainanıñ ondan ögüne alıp barğan siyasetinde iç bir böyle bir strukturalarda bizim halqımıznı çoq netmey ediler, olar qabul etmey ediler. Ve kim şekilinde bu addiy asker, рядовой, bağışlarsıñ, böyle bir çirkin söz bar, aslında o et yerine qullanılğan şekilinde işlenmesine men çoq razı degilim. Ve bizim aqqımız yerine ketirilgeninen tek Ukraina özü yutacaq. Qırım tatarlarından da ğayrı Ukraina özü yutacaq. 2014 senesi onı açıqtan açıq kösterdi. Eger de ondan evel o künge qadar bizim meselemiz, bizim aqlarımız çezilip, milliy muhtar cumhuriyeti olğanınıñ özünde Qırım, anda o vaziyet bam-başqaca olur. Bular köz batırıp olamaz ediler o meselelerni. Eñ çoq nege küçleri yetecek edi? Aqyarnı bu baza şekilinde meselesini devamlatma. Velâkin o ondan ögüne çezilgen edi, 14 senesi degil de. O Harkov nelerinde, ğaliba, añlaşmalarında çezilgen edi, yañlışmasam. E. Devam ettirilgeni vaqıt. Onıñ içün, bilesiñ, o mana yerine tırışalar işlettirmeye bu meseleni. Ne qadar çoq. Ya siz bağışlarsız, Qırımda bizim halqımız, bizim halqımız, bizim halqımıznıñ sayısı episinden çoq degil. Velâkin neçündir nüfuske kelgen bu fayızğa kelgende bu arekette, asılında qarşılıq kösterilgen arekette ve başqa bu Qırımnı qurtarmaq areketlerinde iştirak etkenlerniñ sayısı neçündir halqımıznıñ arasından çoqça, doğrumı? Onı istemeylerim ya da istemeylerim tanımağa. Ondan sebep, siz bilesiz, biz bu meselege çoq emiyet vermeyik de, bu bizim faydamızğa Ukrainen birlikte Ukrainanıñ bir olıp, yani Qırım Ukrainanıñ sıñırlarında ve qırımtatar muhtar cumhuriyeti Ukraina, serbest Ukraina sıñırlarında olmasına biz bizim faydamızdadır. Bizim faydamızdadır. Onıñ içün biz bu meseleni işte Ukrainadan ayrı baqmayıq. Ve areketlerimiz de şimdi Ukrainanıñ arbiy küçleriniñ içinde. qırımtatarlar barmı? Bar. Siz bağışlarsız, ondan ögüne asılında mına saa qırımtatarlarnı ayrı bir nelerge almay ediler, oquv yurtlarına. Bu arbiy oquv yurtlarına almay ediler. O, bizler qabaatlımız. Ondan sebep biz aytam de, bu şeyni asılında köz ögüne tutıp turıp, bizim baş meselemiz Qırım ve qırımtatar meselesi sıqiy bağda olıp ve Qırımnıñ işğalden qutulması bizim halqımıznıñ aqlarını yerine ketirmeknen sıqiy bağda olğanını, men bellesem, halqara meydanda bu bu fikirni sıqiy yürüştirmek ve bu pozitsiyada turmaq. Menimce öyle. Yani, Çünki, çünki kim de olmasa, o topraqnıñ kelecegi bizim aqqımıznen bağlı olğanını pozitsiyada turmaq kerekmiz. Çünki şimdi Ukrainadan da ögne aytayıq böyle, bu tamır halqlar meselesi degende, o asılında tamır halqlar meselesi ta yigirminci asırda, 1917 seneleri o mesele köterilgen edi ve o mesele, o aqların neticesinde o zaman Muhtar Cemhuriyetni mecburiy alında endi Muhtar Cemhuriyeti, ondan ögüne asılında serbest, lâkin bizim küçümiz yetmedi. Amma 21 senesi endi Muhtar Cemhuriyeti şekilinde bizim aqlarımıznı yerine ketirmek mecburında qalğan edi bolşevikler. Ondan sebep olar O vaqıtte tamır halqlar aqlarını yerine ketirmek meselesi neticesinde Ukraina özü de asılında o aqlarını yerine ketirmek meselesinde qazandı özüniñ devletçiligini. Ondan sebep, men bellesem, bu pozitsiyada şimdi turıp, men bellesem, bu fikirni ep keñleştirip, pekinleştirmek meselesi, o, bizim faydamızğa, menimce. Böyle Qırım bu Ukraina degenimizden faydası yoq, biz biz aydınlatmaq kerekmiz meseleni. Qırım bu qırımtatar Ukrainası demek kerekmiz. Amma işte bazıları dey, şimdi vaqtında degil. Şimdi müim olğan cenkni qazanmağa, Qırımnı işğalden qurtarmağa ve ardından artıq bu meselelerni kötermege. Amma bilesiz, menim fikirimce, Qırım işğalden qurtarılsa, inşallah, bizim ögümizde aqiqaten de çoq çezilmesi kerek olacaq mevzular peyda olacaq ve bu mevzular aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvi ile elbette ki bağlı olacaq ve anda bir çoq añlaşılmazlıqlar ve bir çoq bazı problemler ile bile qarşılaşa bilemiz Ukraina ükümeti ile kene de beraber. Ve bugün de bugün elbette ki bazı faydalı qararlar qabul etilse bile, bizim kene de aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi içün yañı bir mucadele başlatacağımız körüne. Amma mında bilesiz, sual peyda ola, belki de bugün de bugün biz artıq böyle bir ittifaqdaşlar elde etmek kerekmiz ki, ileride bizim arqamızda turğan ve bizlerimizniñ aqlarımıznı qorçalağan ittifaqdaşlarımız olsun. Ne tüşünesiñiz bu meselede ve bu kim ola bile? Ebet, men bu tamam degende men aytqanım bu meselede. Siz bilesiz, şimdi vaqtı degil de, başta Qırım. Qırımnı işğalden qurtarayıq soñ degen soyları, bular doğrusını aytqanda, ya da yañlışqa yañlış yañlış fikir etkenlerini añlamaylar, ya da bile-bile hainlik yapalar. Ne içün degende, bizim meselemiz soñuna qalğan iş, soñğa qalğan işke peşman eteler deyler, e? Onıñ içün bizim meselemiz şimdi çezilmek kerek. Ve endi Qırımnı işğalcilerni işğalcilerniñ andan quvulması daqqasından başlap endi bizim aqlarımız yerine ketirilmesi kerek olğan adımlar endi şimdiden biz körmek kerekmiz o adımlarnı. Bizler işlep çıqarmaq kerekmiz o adımlarnı. Bizler içün degil, kimdir, siz bağışlarsız, bu kerekmi uzaqqa kitmeye. Çoq qolaylıqnen işleteler bu sözni, integratsiya degen söz. Amma integratsiya, integratsiya, siz bilesiz, bu tamır halqlarğa nisbeten integratsiya degen asılında añlav, bu bazı yerlerde assimilâtsiyanı saqlağan degen bir termin. Bu integratsiya iqtisadiy ola bile ve ilâhre. Amma o integratsiya olmasın ki, assimilâtsiya programmaları qullanılğan, amma integratsiya dep işletilgen. Unutmayıq, bu Prikoon öz vaqtında işini başlağanda, Prikoonnıñ Qırımda rehberi, Qırımdaki ofisiniñ rehberi ukrain, kanadalı ukrain qadını edi. Yañlışmasam, kanadalı. Em çoq işlete edi bu sözni, integratsiya, bilmeyim bir şey. Velâkin, bütün adımlar, bütün adımlar assimilâtsiya adımları edi. Nisbetten halqımıznıñ assimilâtsion olmasına yapılğan areketler, alınğan qararlar ve ilâhre. Ondan sebep biz esaslansaq bu Tamır halqlar deklaratsiyasına esaslansaq, bu onıñ qabul etken deklaratsiyasına, bu integratsiya, integratsiya sözü bizge çoq kelişmey. Çünki o assimilâtsion manada işletilgen termin olıp çıqa. Ve biz buğa, bu meselege biraz mıqaytlıqnen baqmaq kerekmiz. Bu, aytam da, assimilâtsion degende er kes añlay, amma integratsiya degende qolaylıqnen qabul etemiz. Siz, men aytam da, özüñiz aytasız, bu sotsial mediadaki fikirlerni ögrenip alsam, işte ruslarnıñ yapqan areketinden iç bir farqı yoqtır. Qırımnıñ kelecegi, yani işğalden qutulğan özünde rus olmaycaq, ukrain olacaq. Amma ortada qırımtatarı yoqtır. Ekinci cian cenkinde. Bir daqqamız bar sanırım. E, halqımızdan, halqımıznıñ sıralarından tek yedim bir şey, bu qaraman olğan edi. E. Geroy Sovetskogo Soyuza. E, yedi kişi. Amma, amma olarnıñ bu qaramanlığı iç te qurtarmadı halqnıñ. Sürgünlikten, ebet. Sürgünlikten. Atta olarnıñ qorantalarını qurtarmadılar, qurtarmadı. Ve olarnıñ yaqınlarını qurtarmadı. Onıñ içün, bilesiñ, biz vaziyetimizni, özümizniñ kelecegimiz özümizniñ areketlerimiznen bağlamaq kerekmiz de, özümizniñ proyektlerimiz, özümizniñ programmamız olmalı. Çoq sağ oluñız, Nair ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Sağ oluñız. Milliy areket iştirakçisi Snemir ağa Kadırov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu yayınnı artıq yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence, bir de YouTube saifemizge abune olmağa unutmañız. Böylece daa çoq insanlar yapqan yayınlarımıznı köre bilecekler. Körüşmek üzre.